Terus si Mamat yang nambal. Terus pada waktu lu datang kemari, si Eti ada gak si Eti? Eti, Ada. Lu ngomong apa sih Eti sama lu? Nanyain gua gak? Kirim salam. Tuh. Pada diem aja gua dipanggil ya? Pada kirim salam, amanat. Nyuruh orang, kalau lu datang sendiri takut. Akhirnya Mamali kuatang-kuatang juga urusan lu. Lu kayak bini saya. Ini kudu bener orang Mali. Bersamanya lu. Mampus lu. Boleh lu ngajarin kali? Bisa gitu dia sekongkol emang berdua. Dia kerja sama Pak RT. Kalau saya begini Pak RT. Udah rapi? Ya mungkin bulan-bulan ini rapi. Sepeda. Nori. Baru giat kerjanya. Salah Pak RT. Yes, udah. Makanya saya Peda bilanginnya, itu kalau orang nanyain. Makanya saya taat, tabah, pada peraturan. Udah, Jadi mengenai udah Pak RT. Sudah selesai. Ini Pak tulus Pak. Enggak ini Pak. Belum kelar Pak, Pak Lurah. Sepeda belum kelar. Bener Pak, Berapa hari harus sudahnya? Bener Pak, ini kerjaan nggak beres. Kali yang nyuruh Pak. Ini urusan nambal sepeda aja dioper ke sana orang sini. Ini yang mana yang benar? Ini mari kerja nggak sih? Ini Pak RT, makanya jangan suka. Ini kan kalau keadaannya begini masa hancur sampai 3 nambal sepeda 1 aja nggak selesai. Pak, saya mati bang namanya itu. Coba kasih peringatan yang begini. Ya, maksud saya begini Pak. Ya sepeda itu rasa saya nggak kelar 2-3 hari lagi. Mendingan beli yang baru aja Pak. Ya kalau memang dari tadinya nggak sanggup ya beli yang baru nggak jadi masalah. Pak, gua belum selesai. Muhammad Ali ngamuk. Ini udah wajar. Pak RT dia bisanya begini udah wajar. Masa kerjanya nggak benar semua? Ini seharusnya kita berpikir dong. Bukan soal begitu Pak. Hansip ini 3 kecil-kecil banget. Ini masih kayak tinju juga. Kepalanya doang coplok, plang. Ini dia juga kan malu. Dia rasa malu juga sebab dia perintah dia. Nah kalau memangnya begini dia mau nggak mau di sarung tinju. Saya udah usaha. Kemarin udah saya datangin lagi Pak Lurah, tapi memang belum dikerjain sama Mamat. Belum dikerjain lagi, belum dikerjain lagi. Lu takut lawan si Mamat? Apa nyuruh si Mamat nggak mau? Ya, Apa Pak. tambah sepeda di situ doang? Maaf, Lurah. Udah, Pak RT. Nah, itu pegangin, Pak. Gue ingat-ingat jadi kayak kemidi ya. Ya, maksud saya tunggu dah Pak RT sehari 2 hari lagi. Waduh, sadar, sadar, sadar nggak? Bisa, boleh. Sadar nih? Minum. Lu getol bener Mat nyari duit lo. Hah? Lu getol bener nyari duit lo. Getol apa? Disiram. Lu iya lu basah-basahan, Mat. Oh, sama Hansip Mali, Bang Mali. Oh, lu disiram sama Hansip? Oh, Syukur, syukur. syukur. Orang Mamat kalau nggak salah nggak bareng disiram, pasti salah lo. Mana kagak salah saya lagi ngerjain ini. Pokoknya sekarang begini, ini lu kalau gua ajak mau nggak? Mana Bang? Nambal ban terus Mamat, kapan lu bisa gede? Penting nih Bang. Ini kerjaan. Bagian kurang. Paling tangan lu kegesek berdarah. Wah. Ngikut gue nyok. Gue kan bukan makanan, gue kegajak nih kalau bukan sama lu nih. Enggak bang, lagi ngerjain ini dulu sepeda bang nih. Titin mau sekolah dia. Lu kalau gue ajak lu. Ada dangdut. Oma Irama. Cie, penyanyinya RP, Meji Jet. Wah, kapan lagi lu menonton? Acaranya jentar nih. Dikit lagi main. Lu mau ngikut apa kagak? Gua kesian sama lu. Masih pagi kan bang? Emang mainnya pagi. Sekarang aja orang udah penuh. Kalau ntar lu lah bisa injak-injak. Dangdut. Mama nggak punya duit bang. Ya, nambal ban saban sehari duit aja kagak punya. Lu nambal saban sehari, Mat. Tiap hari nambal ban, duit kagak gablek. Tadi duit emak yang ambil. Nah ini, akhirnya tangan lu pada tipis, emak lu bikinan kembung. Duit yang banyak yang ngambil. Pokoknya kalau lu nyari penyeger sama gua, lama-lama pasti gede lo. Hiburan. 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 Ikut gua aja lo. Masalah duit lu jangan takut. Kartis nanti gua tanggung jawab. Tanggung jawab ya. Oh, banyak anak yang tanggung. Pokoknya yang penting lu sana jangan belajar brengsek. Soalnya orkes besar yang main, Mat. Biduannya aja. Siapa tuh? Wah, Elvi Sukesi. Ati Tamala. Epi, Ati. Siapa? Epi Tamala. Ya, sok kenal lo. Iya, penyanyinya dia. Pokoknya sekarang ini kerja begini, Mat, sudah kapan juga paling lu dapat goceng. Goceng juga. Kagak ini, kagak dikasih semua. Nah makanya kalau lu ikut gua kita hiburan dangdut, kita joget tak tuh ding tak ding tak tuh ding tak. Pokoknya remaja-remaja banyak, cewek banyak. Cewek yang ada. penting lo jelas. Lu ngikut nggak? Ayo. Duit sama gua. Ayo, beres. Pokoknya udah jangan lu ikut gua dulu. Anak yang mana ini, Mali? Pak RT bercanda lah, ya jangan cuma orang ngadat aja ya. Anak yang mana, Pak? Lu masalah si Mamat panggil anak lu. Lah, lah, kawin lagi lu nih. Oh. Gua baru tahu, Mali. Ya, di rumah orang ribut aja. Malu kan. Bini lu aja urusin. Hah, pakai belagu kawin lagi. Dia juga sih baca kagak bener nih. Kok dia kawin lagi nggak ngasih tahu saya, Pak RT? Ya kan si Mamat sama gua tuan, si Mamat anak gua. Jangan ngeliatin gua garot lu. Kerjaan lu kagak sama nggak? Ini lu suruh kagak si Mamat tadinya? Orang pertama kan emaknya yang minta duit sama saya, terus si Mamat yang nambah. Terus pada waktu lu datang kemari, si Eti ada nggak si Eti? Eti, Ada. lu ngomong apa sih Eti sama lu? Nanyain gua nggak? Kirim salam. Tuh. Pada diem aja gua dipanggil ya? Pada kirim salam, amanat. Nyuruh orang, kalau lu datang sendiri takut. Akhirnya Mamali puatang-puatang juga urusan lu. Lah, bapak kayak bini saya loh. Tiba orang nyuruh, udah panggil sana. Mendingan bapak aja yang manggil, Pak. Emang urusan gua. Ya, ini kan Pak RT yang nyuruh, cepetan dipanggil orang. Enggak. Gimana sih urusan Pak RT? Si Ano panggil Mamat, anak Malik ke bininya kek. bini lu. Ya, iya udah jalan balik. Mamat kalau keluar. Wah, kalau kagak penting masih dipanggil. Apa? Ada ini Pak RT tuh. Nah, mak, ini dia nih kurang ajar dia. Lani, Lani, Lah, ini kenapa ini? enak aja. Lah, ini urusan apa ini? Disiram-siram. Darah ke sana. Kemarian. Apa ini? Lah, gua dikeroyok. Kroyok, kroyok. Enak anak orang digebukin, kerasa makasih makan, kerasa ngempanin. Hah? Lah, yang gebukin siapa? Nih, saya bukannya berani, saya minta dimaafin, tapi salah kan? Lah, ngebukin siapa? Ini urusin sama mertua lu tuh. Ada aja yang diomongin ya. Di bang sepeda begini pakai. Nanti mau didandanin. Kalau mau sewot juga saya. Hah, memarah juga saya. Oh, kawin secara gelap-gelapan. Ah, ini urusan yang mana ya? Siapa yang kawin? Kawin sama siapa? Kawin sama siapa? Hah? Kawin sama siapa? Kawin sama siapa? Ah, mulut gua kayak tumpeng di angin. Lu jangan pakai mesem-mesem lu, tonggar. Si Mamat belum dari kemarin. Si Mamat tadi lagi nambah di sini. Terus, tanyain anak lu. Terus, tanyain anak lu. Di bang sepeda satu, sampai berempat datangnya kemari. Hah? Biar 10 orang, kalau saya kagak salah, saya nggak takut. Lawan, Mak. Apa kira saya takut? liwat maling mengajak mampir. Timpalin si Mali, ladenin si Mali, layanin, makan tuh si Mali. Yakin mulutnya lemes amat ya? Apaan, Mak? Tuh dah tuh dia enggak, Mak. Dan ini si Mali mantu saya. Lah emang ngapa? Ini mau kawin lagi sama si Eti. Ah, nih aki-aki dibebek si Eti bahannya nih. Enak aja. Mau kawin sama si Mali. Bukan, enggak. Ngomong sih Ini cuman- sebanyak aja. Yang ngomong lu orang lu salahin. Kamu lagi sewot aja. Yang sana berani Pak RT, bukan berani saya. Coba pikirin aja di bawah sepeda. Anak saya disiram. Udah, Mak, jangan nangis. Ngomelin coba. Nangis di sini. Nangis di depan gua kesian. Nih. Lu nggak bisa ngewakin dong, udah. Ini gimana nih? Ini si Mamatnya kemana nih? Mamatnya kemana, Mamatnya? Si Mamatnya nggak tahu tadi di sini lagi duduk sama beban. Sama siapa? Kelihatannya sih kayaknya ngomong sama si Nirin kedengerannya. Dari Bujang Pamir. Iya. Gue tadi Nggak ngomong. tahu. Pel, tadi ngomong gue makan banyolan bawa Mali sama Eti gitu. Yang nggak tahu dia mau mendalam. Aduh. Jadi mengenai soal ini si Nirin bawa si Mamat. Sekarang begini, saya ngatur. Sekarang lu sama mertua gua berangkat. Cari si Mamat di mana adanya, suruh pulang. Gue yang nyuruh. Eh, cepetan. Oh dia berangkat gua. Gua juga berangkat, gua juga nggak enak li. Gua juga berangkat, gua juga seolah-olah jadi ganggu gua menurut. Ya ilah. Saya mah, saya kagak tahu kagaknya anak saya, cucu saya. Semua tahu adanya, di mana adanya. Suruh pulang kalau ketemu. Ayo, Apa? kita lihat Cari, cari, cari. si Mamat Saya cari deh. di rumah Pak Amir. Pak Amir. Dulu dulu, mau nggak gua atur nih? Bagaimana urusannya? Ini aturan gua mau. Bagaimana? Biar, ini aturan gua mesti turutin nih. Bagaimana urusannya? Ini supaya beres semua. Oh, Lu tetep meti, mertua lu. Wah, Pak RT. kenapa? Nih, si Mamat pergi nonton sama si Nirin. Nonton apaan? Nonton dangdut. Kata Rumah, Pak Amir habis gajian terus si Nirin pergi. Nonton. Ajak si Mamat nonton dangdut. Mamat, si Mamat, pengaruh Mamat. Nonton dangdut. Mamat, Mamat nonton dangdut sama si Nirin. itu dia ngomong. Iya, dia ngilangin. Ngomong apa dia? Di rumah Pak Amir nggak ada. Habis gajian Nirin berangkat nonton dangdut. Si Mamatnya? Nonton! Ya, ilah. Emang kalau bukan Pak Angsi, Pak RT yang nyusulin cucu saya, nggak bakalnya ketemu. Yuk kita nyusul berdua. Kita lihat si Mamat di mana adanya. Lah ini, Lah, itu mah ya, ongkong aja. Lagu ini, gue ini kalingan, lagu ini kalingan kamera ini.